Saikul lhanga pan phatah a eilahpeh jing u, sepai ho toh ahin, adang dang ho toh ahin. VV ho, ana thip u te. Nu tina phat na pe u tin, aman jong VV ngailutna thu ho nei seipeh diu. VV ho dinga ipi panpi thei ham ti jong chu ana ngai hau te. Ta chapa ho, lungna sauna. Tunia kin gon hi, nangho Christmas lai, tin le New Year a, hoitah performance, khosung hin lang veng sung jong le na pan thei lou jeh uva chu lamkai hon hitabang kin gon hi. Nangho dinga, nangho dih dih dinga an gon u ahin na. Na kipah u hinam? Tunia lai muna hung kikhom jouse, gal a pat a. Nam ngailu cheh ti ve ti phot dal diu ahi na tunia hi. Nam ngailu lou i um ham tuni lha hi. Nam sunga dinga pan la jouse. Tuni lha hi lai muna i kikhop u ahi jeh chun. Naote ho ahin, kisei ngai u hitin na. Lamkai hon jong nangho dingin. Kipana ding nikho na gonpeh ve ti kaseipeh nom ahi na. Tengle, alhang alhangin, gal in toh tauvin, muntin gamtin a training in bol pan uvin na. Hiche laiya chun, nuten jong pan nasatah in kilah in, security lang hihen lang, medical lang hijongle, adammo jouse, tunia kaseidoh nompi pen chu hiche lai muna jong hi mi 107 na kive ahi na adammo. Training bol jouse, nan kiboipi ahi na. Chuche tuni nikho hi, nuten jong, nangho ngailutna jal a, pan kahung lah uva, sepai in namat nau hita ta. Kahao toh, katin u toh, kakitho uva, nangho hutohna dinga pan kalah u ahi jong kasei nom e na. Chuche chun, lhang sung hita ta. Sadar Hills sung seh seh kati poi, muntin jouse a hi, tunia kei hi Women Union All Manipur a dinga president kahi in na. Saikul gam kaisei hilou, alhang alhanga nute a dinga kei hi president kahi in, katepna nom pen chu hile, tunia VV nahiu, nute hon kakineppi nau, subuh dingin jong kan tem kit uvin ahi e. Ajeh chu, i kisei ngai u ngai in, tunia hilai muna hi training na kipe uva pat na discipline jong na khel u ahin. Discipline hi i maintain phot phot ahi ahile, gal jona jong kinei e ti kaseidoh nom e. Mabana jong pan la khom jing utin, alhang jouse, post 14, 13, 12, 10, 11, abona kichon soh kei ahin, tengle Phaileng mol ahin, Saibol mol ahin, amun amun a, akivil lou ana um pon, ana kivil soh kei in. Tuni chan gei in nasei ngai thei uvin, mabana jong sei ngai jing uvin lang. Nute hon, katina nom pen u chu, tunia Pathen toh iche khom lou ahile gal jona diu umpoi ti jong kaseidoh nom in ahi. Chuche chun na gal tonna uva jong, taona hoitah in kiman uvin lang, eima changin akiding thei pon. Na u na pau, na nute ho sei ngai jing uvin lang, na nute ho kitaopi uvin lang, duty a nache ding teng jong leu. Sei ngai tan pan la uvin ti chu kasei nom in, tengle na hahsat nau hen lang, lou lai hen lang, ipi lampang hijongle, nangho a dingin keiho kapang jing uve ti jong chu kaseidoh nom kit in. Tunia hi kei ima kape lou ding ahi. Kape thei pen chu kanam a dinga, ka VV a dinga, kanam gollhang a dingin, katha lai jouse kapedoh in ahi e tunia jong. Tengle tunia hilai a, Ego ahin, Mimin ahin, hiche program hin gong a. Keiho toh jong, chekhomna thei thei a kana chekhom uvin, boina jeh chun jan hi Dimapur meeting kache jeh uvin kahung jao thei tapon, phamo kasa lheh jengin. Tunia amanin, hijat deficit akilha e, tia kakoma asei hon ahile, ken jong hiche chu podoh dingin kakigong e, kakipah e, hiche chun.